that's in my lungs. My heart cries out, to you belongs the glory. And through every loss or victory, my soul cries out to only bring you glory. With every breath that's in my lungs, my heart cries out, to you belongs the glory. And through every loss or victory, my soul cries out to only bring you glory. God, I'll bring you glory. And I give you the highest praise, 'cause you deserve it all. God, you deserve it all. Yeah, I will give my highest praise, 'cause you deserve it all. Yeah, you deserve it all. So I will bring my Legliz, bonzour. Mersi ki zot zwenn zot a nou se matin pou kapav glorifie, ador Bondie, exalte li e permet osi ki, an le fezan, ki nou leker li kapav vreman align li avek le Segner. Dan Exode le sapit 15, li dir nou koumsa ki kan alors Moïse et les enfants d'Israël chantèrent ce cantique à l'Éternel, ils dirent : « Je chanterai à l'Éternel, car il a fait éclater sa gloire. Il a précipité dans la mer le cheval et son cavalier. L'Éternel est ma force et le sujet de mes louanges. C'est lui qui m'a sauvé, il est mon Dieu, je le célébrerai, il est le Dieu de mon père, je l'exalterai. » Eski se pa vre se matin ki set parol nou kapav vreman rezwenn nou a sela e les bann louanz vreman formidab mont ver se Die si bon? Nous étions là, dans les ténèbres, sans espoir, sans repère, quand du ciel, l'ange est apparu pour nous montrer l'amour du Père. À une vierge, l'ange est apparu, comme l'avaient dit les prophètes, et d'un trône de gloire éternelle, tu es né dans une étable. Louange au Père, gloire au Fils, béni soit le Saint-Esprit, Dieu trois fois saint, Majesté, gloire au Roi des rois à tout jamais. Pour nous révéler ton royaume et réconcilier les perdus, pour racheter la création, tu n'as pas méprisé la croix. En vue de la joie devant toi, tu enduras la souffrance pour nous procurer le salut. Jésus, tu es mort pour nous. Oui, louange au Père, gloire au Fils, et Troisième jour, tout le ciel retint son souffle. Quand la pierre fut roulée, l'agneau de Dieu a triomphé. Et les morts sortirent de leur tombe, et tous les anges furent dans la joie, car les âmes de ceux qui croient en notre Père sont restaurées. Et l'Église de Christ est née, sa flamme attisée par l'Esprit. Et cette vérité ancienne subsistera à jamais. Par son sang et en son nom, oui, par sa victoire, je suis libre. Oui, l'amour de Jésus-Christ m'a ressuscité à jamais. Oh, louange, louange au Père, gloire au Fils, béni soit le Saint-Esprit, Dieu trois fois saint, majesté, gloire au Roi des rois, à tout jamais. Louange, louange au Père, gloire au Fils, béni soit le Saint-Esprit, Dieu trois fois saint, majesté, gloire au Roi des rois, à tout jamais. Gloire au Roi des rois, à tout jamais. Gloire au Roi des rois, à tout jamais. À toi toute la gloire. Tout honneur. I praise your name, oh Jesus, Jesus. And I sing praises to your name. Praises to your name. The name that's so much higher than all names. And all your name. Your name is life. Your name is hope and sight. Oh, yes, hope inside me. Your name is love, a love that always, yes, you always finds me. Your name is life. Your name is hope inside me, hope inside me, yes. Your name is love, a love that always finds me, always finds me, yes. Oh Lord, be lifted up. You are high and lifted up. Be lifted higher. Be lifted up, be lifted higher. Your name, your name, Jesus. Be lifted up. We lift up your name. Be lifted higher, higher. Be lifted up, be lifted higher. Yes, Lord. You're the name above all names. The name above all names. It's you. It's you, Jesus. The name above all names. Jesus. It is you, Jesus. Yes, you. We love you, Jesus. How we love you. How we love you, Jesus, Jesus. Yes, we do. We love your presence. Oh Lord, we love your presence. Yes, Jesus, how we love you, how we love you. Yes, we do. How worthy you are, Lord. You're so worthy. God, I look to you. I won't be overwhelmed. Give me vision to see things like you do. God, I look to you. You're where my help comes from. Give me wisdom. You You know just what to do. God, I look to you, and I won't be overwhelmed. Give me vision to see things like you do. God, I look to you. You're where my help comes from. Give me wisdom. Yes, you know just what to do. I will love you, Lord, my strength. Yes, I will love you, Lord, my shield. And I will love you, Lord, my rock. Forever all my days, I will love you, God. every house this morning. Fill up every heart this morning. Oh, we love you, Jesus. We love you, Holy Spirit. Oh, we love you. We love you, Jesus. We love your presence. How we love your name. Sweet Spirit, move in each house this morning. Move in each heart this morning. We want more of you. We want more of you, Lord. More of your presence. Gloire à Dieu. Laparol de Dieu, li pe invit nou e li toultan pe ankouraz nou. E enn kiksoz dan lakel li ankouraz nou e ki se matin mo anvi ki nou regarde ansam, se sa propozision ki Lesegner fer e ki li dir, "Maintenant, revêtez-vous de Christ." Mo kone ki pandan set ane, nou deza an desam, e pandan tou set ane, nou finn fokis lor nou lidantite, nou finn koz enormeman, ebien, lor la, nou finn koz, ebien, kouma aksed a bann realite di rwayom, e letan li propis pou ki nou bizin kapav revetir nou de Zezi. Mo pou fer referans a kelke verse e mo pou lir li deza o debi mem, e apre nou pou kapav rekonsilte zot diran ou au cours de la prédication de la parole. Romains, le chapitre 7, le verset 6, li dir nou, "Mais maintenant, nous avons été dégagés de la loi, étant morts à cette loi sous laquelle nous étions retenus, de sorte que nous servions dans un esprit nouveau et non selon la lettre qui vieillit." Éphésiens, le chapitre 4, versets 21 à 24, dir nou, "Mais vous, ce n'est pas ainsi que vous avez appris Christ. Du moins, vous l'avez entendu, et si, conformément à la vérité qui est en lui, eh bien, c'est en lui que vous avez appris à vous dépouiller à l'égard de votre vie passée du vieil homme qui se corrompt par les convoitises et de nos pensées et être renouvelés dans l'esprit de votre intelligence et à revêtir l'homme nouveau créé selon Dieu dans une justice et une sainteté que produit la vérité. 2 Corinthiens 5, 17, ki nou konn par ker, "Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, voici, toutes choses sont devenues nouvelles." Dan Zenez 1, 26, e nou fer souvan referans a sela, e nou pou toultan fer referans a sela, seki li dir nou koumsa, "Puis Dieu dit, Faisons l'homme à notre image, selon notre ressemblance, et qu'il domine, ainsi de suite. Et puis, li dir, Dieu créa l'homme à son image, il le créa à l'image de Dieu, et il créa l'homme et la femme. Colossiens 3, 10, li dir, Et ayant revêtu l'homme nouveau qui se renouvelle dans la connaissance selon l'image de celui qui l'a créé. Galates 2, 20, li dir, J'ai été crucifié avec Christ, et si je vis, ce n'est plus moi qui vis, c'est Christ qui vit en moi. Ce matin, les ki nou permet à ce ki tou se certitudes dans le cœur de Dieu, li kapav kre an nou enn sertenn esperans, me ki li kapav kree sirtou an nou sa latant, ebien, li kree enn atant dan nou leker, enn expectation. Li evidan par le verse ki nou finn fek lir, ki Bondie, li ve dir seki li'nn dir e seki est ekri. E nou kone ki la parole de Dieu est esprit et vie. E ki Bondie, li absoliman, ebien, se lafason de s'exprimer, li konvinki dan lev akonpli de Christ à la croix, e kot la, li finn fer de nou bann nouvel kreasion. De ce fait, nou kapav viv e nou dir mor o pese, e nou kapav viv a Dieu, viv pou Dieu, ebien, sak zour de nou lavi. Ena bann dimoun, mo panse zot osi zot kapav tann sela, kot la, sa bann dimoun la, zot konserne, zot mem ena laper, ki zot pa pe viv, ebien, o nivo a lakel Bondie inn apel zot. E kot la, kouma nou dir an angle, zot pa pe measure up, ebien, a seki est requis, e pou viv selon, ebien, zot lapel e selon lobzektif ou purpose ki Bondie inn ena pou zot e ki ena pou zot. Les mo dir, nou lidantite li an Zezi. Dieu, so bi ou obzektif primer, li pa finn sanze. Dieu so leker vizavi de sa pa finn sanze. Se Zenez 1:26. Bondie so bi, so purpose, se ki li la pou fer nou vinn a limaz de Zezi. E Dieu, atraver Zezi, li finn etabli ki nou, nou vinn bann nouvel kreatir. E nou kone ki so natir, se nou natir antan ke nouvel kreatir. E ke nou deza port limaz de Dieu. E kouma nou finn lir o debi, Galat 2:20, li dir nou klerman ki nou finn et krisifie avek Kris. E si nou viv, ebien, ce n'est plus nou ki viv, me se Kris ki viv an nou. Se lavi de la nouvel kreasion ki operasionel an nou. Zezi an nou, nou enn avek li, e sa, se enn verite ki fodre zame esap nou. Tou seki, ebien, tou se verite ki nou dir intern, li pou afekte seki, setadir tou bann expresion extern. E sa, se enn verite. Me par kont, nou bizin realiz sesi, se ke tou expresion extern, zame li pou kapav afekte sa verite intern kot la nou dir ki nou bann nouvel kreasion e ki nou enn avek Bondie e ki nou ena limaz de notre Dieu e nou ena so resanblans. Parfwa, nou kone ki nou konportman, se soz extern, nou repitasion, e kot la nou dan enn kiltir ki enn counter-culture par rapor a se mond, e nou viv enn stil de vi ki prop o rwayom, e osi set kapasite pou evanzeliz bann dimoun, pou et diferan e pou vreman viv enn lavi separe a Dieu. Lerla ki nou dir, e ki nou bizin dir, se ki tou sela, konportman, repitasion, kiltir, e kapasite pou evanzelize, tou se soz, zame li pou kapav afekte ni inflians nou linite avek Leper. Li pa pou kapav afekte nou, ebien, linite avek Dieu le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Set verite ki nou enn avek Zezi, se parfe. E se pa nou ki finn fer li, se Bondie ki finn fer li. Boukou dimoun, zot panse ki, ebien, swiv Zezi, se dir wi a e viv dan enn relizion, e krwar ki zot lavi tout an antie, le but, lobzektif, le purpose de tou zot lavi an antie, se pou et bon pou Lesegner. Mo explik mwa. Zot viv pou protez zot limaz ozie de legliz e ozie de se mond. E zot krwar an fezan ainsi ki Bondie li pou et glorifie par zot bann bon konportman e par zot bann bonn zev. Me les mwa dir zot ki dan enn mond dan lakel nou pe viv, sa mond la, ebien, les mwa dir zot ki deza, si nou pe fer ainsi, les mwa dir zot ki se enn ze perdi. Se, ebien, penn perdi. Parski to ou tar, to pou les kikenn, ebien, tonbe. To ou tar, to pou ofans enn dimoun. To ou tar, to pa pou kapav ariv, ebien, kontinielman esey mintenir pou et bon e pou kapav pler lezan ki otour de twa, to ou tar, to pou bizin, ebien, ariv les zot tonbe. E li sinp. Nou pran lexanp. Lafason ki to abiye ou ki to pa abiye. Lafason ki, ebien, seki to dir ou to pa dir. Ebien, seki to koze, e dan, ebien, seki to poste lor, ebien, rezo sosio, e seki to manze e seki to pa manze, seki, ebien, to resanti e seki to pa resanti. Kot la to anvi, ebien, et vreman bon, et nice a tout un chacun. E kot la to pa anvi ofans personn, me to ou tar, to ariv flanse. E sa, li otomatikman normal. Parski sa fason ki nou viv la, to ou tar, ebien, li pou kapav, dan enn okazion, kre enn okazion de chit pou, ebien, bann dimoun. Ou pa neseserman tou dimoun, me petet enn dimoun, ebien, sela pou vinn enn okazion de chit pou li. Me, pep de Die, se matin, eski nou pa pe fatig nou? Eski nou pa pe vreman, nou pe ariv a enn pwin kot la nou pe preske nou lafors pe sape, e kot la, ebien, nou, an voulan et, ebien, enn kikenn ki pler lezom, ou kot la nou panse an plezan lezom, nou pou vinn bon pou Lesegner. E nou panse ki se sa nou temwagnaz. Nou panse osi ki, ebien, koman nou pou sanz lemond? Koman nou pou kapav evanzeliz bann dimoun? Nou panse par nou konportman an plezan lezom, se sa ki pou, ebien, permet nou evanzelize, sanz semond. Ou an gardan, ebien, tou le standard dan enn fason tre strik. Me ena enn problem. Ki sa problem la, sa? Se ki an noumem, nou pa anpe avek se soz. Nou osi strese ki lemond. E les mwa dir zot ki nou inpakte par par sa bann presion extern la, e kouma lemond, ou mem plis ki lemond. Parski dayer, les gens de ce monde, zot pa pe esey et bon, zot. Les gens de ce monde, seki zot pe fer, seki, ebien, zot pa sarye okenn presion. Zot pe et seki, ebien, zot ete. Les mwa dir zot ki protez nou limaz, ou esey gard nou limaz dan set fason, ebien, se enn fardo tre lour a porte. E ki Bondie dir konsernan sela? Mwa, mo pa krwar ki Lesegner, li pe atann a seki nou sarye enn tel fardo, ebien, kot la, limem, zame li finn dir sarye enn tel fardo. Dayer, Matie le sapit 11 ki dir, li dir, mo fardo, li dou, ebien, e mo zoug, li eze, e nou kone ki Zezi inn mor, pep de Die, lor lakrwa, pa afin ki nou, nou kapav sinpleman gard enn kod moral. Lwin de la. Ou kot la, nou zis pou an performans, seki nou pou fer bann rit relizie. Die, Kris, li finn mor, ekout mwa bien, Kris finn mor pou kapav introdwir nou dan enn relasion, e Bondie, Zezi, li finn amenn nou dan set alians avek Lesegner. Kel tip dalians? Seki li finn amenn nou pou gard nou dan set relasion avek nou Kreater, avek nou Papa Seles. Nou pa et apele, nou pa finn et apele pou ki, ebien, nou, ebien, protez, ebien, limaz. Nou pa la pou protez imaz, me nou la pou, ebien, sarye limaz de Die. Pa bliye, Zenez 1:26 ki dir ki nou tou, nou sarye, nous sommes faits à sa ressemblance et à son image. Nou pa la pou protez enn imaz, me nou la pou sarye enn imaz deza inkilke an nou. Bondie, dan enn fason de parle, zot kone, li pa bizin, kouma dir, enn lekip de public relation, li. Li pa bizin, kouma dir, enn lekip ki pou al promouvwar sa relasion piblik la, de so par. Bondie, seki li pe dezir, seki li pe atann, seki, ebien, li pe dezir bann fis e bann fi de Die ki sarye so laglwar. E dayer, li dir nou koumsa, tou seki li finn apele, selon Romin 8, li finn osi glorifie. E li anvi ki nou sarye sa laglwar la lor later, e pa atann ki kan nou rant dan lesiel. Non, non, non. Mintnan mem lor later. E la nou kone ki enn zour nou pou laba. Bondie, se pa konsernan, ebien, nou konportman, se pa konsernan lepese. Zot kone, toultan, se pa ki mo minimiz lepese, me realiz sesi. Eski lepese, li pou vinn vreman enn size? Eski lepese, li pou vreman vinn enn issue, kouma nou dir, si nou, nou pe viv avek set pe de Die, si nou pe viv avek set zwa debordant, eski, ebien, lepese pou vinn vreman enn issue, si nou, nou pe vreman, ebien, viv avek set pasians, nou pe viv avek labonte, e nou pe viv avek set fwa viktoriez, e nou pe viv avek lamizerikord, labonte di Segner. Nou dir ki le karakteristik di Segner, se amour, zwa, pe, pasians, bonte, bienveyans, fidelite, metriz de swa, ebien, benignite, tou sa, ebien, se li an nou. Se osi nou karakteristik, e ki kot la nou bizin aprann viv par se karakteristik ki nou ete. Kan nou kondwir par Lespri, nou viv konpletman par Lespri e nou kip pes avek Lespri dan set vi nouvel, ebien, les mwa dir zot ki, kouma mo'nn fek enimere, le karakteristik de Dieu, se zisteman le frwi, ebien, de Lespri. Bondie, li dir ki, etan done ki Lesegner li odedan de nou, nou inflians lesoz extern par lesoz intern, e non pa vis versa, e nou kone osi ki lesoz extern, zame li pou kapav inflians, ebien, nou linite avek Lesegner e osi nou relasion avek Lesegner. Alor, se matin, mo anvi kontigne ankouraz zot pou ki, ebien, nou vreman met nou konfians, nou lafwa dan sertitid ki Bondie deza ena e ki sa li kontigne kre an nou seki nou apel sa lesperans, sa expectation, set atant. E kouma nou fer sela? Zot kone ki nou tou, souvan, nou tann dimoun dir, ouswa noumem nou kapav dir li, kot la, nou dir, ebien, mo krwar, me selman mo pa pe trouve. Mo tann boukou dimoun dir de tel soz. Parski nou bizin ariv a enn sertenn konpreansion. Ki sa konpreansion ki nou bizin ena la? Zot kone ki sa konpreansion dont mo pe parle la, se ki nou ena sa tandans la pou panse ki Bondie li telman strik, li telman rizid, Bondie li legalis, e zame mo pou oubliye, e mo pou viv avek sa. Kan Moiz mont sur la montagn, e kot la, li dimann Bondie pou trouv so laglwar, kot la, Bondie dir li koumsa, to pa kapav trouv mwa de fas, me mo met twa dan le creux d'un rocher. E kan Bondie pase, seki Bondie, ebien, lanz deklare, ebien, li deklar la bonte du Seigneur. E pourtan, li ti pe al rod, e osi avan, presedan le lwa. E kan Bondie pe ekrir limem sur les tablettes, Bondie dir koumsa, li lan a la koler, ris an bonte, li pardonn lezinikite. Se sa notre Bondie. Me pourquoi se fait-il ki mintnan, nou ki sou la dispansasion de gras, ebien, nou pa realize ki Lesegner ena d'abondante gras dan se seminnman dan lakel nou ete pou vinn, ebien, kouma Lesegner? Parfwa, nou atann, ebien, bann soz diferan de sa par, bann soz diferan de seki li vreman ete. E nou bizin koriz nou toutswit kan, ebien, bann panse parey eleve dan nou latet, dan nou leker. Nou pa atann ki Bondie pou vreman pasian avek nou dan sa seminnman la. Nou pa pratik set verite. Setadir ki la, dan lavi de tou le zour, nou pa viv kouma, ebien, dan nou relasion ki Bondie, li ena d'abondante gras pou nou, e ki Bondie osi, li selwi ki tre pasian. Nou fek dir taler la ki so karakteristik, se ki le fruit de l'Esprit, se la pasians. E Bondie limem, li pasian vizavi de nou. E nou, nou pa atann ki Bondie, li pou enn Die eman, enn Die ki kontan nou e ki pou toultan pe prouv so lamour, e ki li pou la pe montre so bonte, e ki li pou vreman soutenir nou, gard nou dan so fidelite, e osi dan so mizerikord e so bonte. Se sa nou Papa, chers amis. Alor, ki nou pa oubliye sela. Parski parfwa, nou, nou pe atann, parski avek nou bann lexperyans ki nou veki, nou atann ki, kouma dir, Lesegner, si zame nou ena, nou fayir kelkepar, ki Bondie, li pou vini e ki li pou fer, kouma dir, li pou pran nou, met nou de kote e repran nou, e ki li pou petet, mo pa kone mwa, tap nou lor nou latet. Ou ki kot la, li pou anlev so prezans de nou, kot la, li pou abandonn nou, ou mem ki parfwa, seki li pou fer, koumsi dir, li pou distans li de nou, me tou sa, mo atann ki nou finn fini renouvel nou panse, e ki, ebien, nou finn, ebien, an tou tan, nou bizin kapav, kan sa bann panse la vini, nou bizin met li de kote. Met li de kote. Martel sela. Laparol de Die, ebien, li kouma enn marto ki briz lerok. Ebien, si sa bann tip de panse la, inn fer, ebien, so lasiz dan nou leker, dan nou panse, les nou pran laparol de Die mem ki nou pe koze azordi, e nou martel e nou briz, ebien, tou se tip de panse. Boukou kiksoz ki nou finn experimante, nou amenn li dan, ebien, nou relasion avek Lesegner. Fode ki mintnan mem, nou desid pou, ebien, elwagn e delete tou sa, ebien, de nou leker e de nou panse. Li gran tan ki nou, nou koumans depans letan pou dekouver davantaz. Nou parl boukou de nou lintimite avek Lesegner e pou nou kapav konn so karakter. Ebien, mo dir li e mo repet li, nou pa kapav, ebien, konkokte enn imaz de Die, figure out kouma Bondie li ete par nou prop panse. Non, se so parol ki dekrir ki li ete e se so parol ki dir seki li ete. Parfwa, nou esey, ebien, fer kelke soz pou obtenir lafaver de Die. Me nou pa bizin fer nanye pou obtenir lafaver de Die. Lafaver de Die a été accordée à travers de Jésus. E nou ena lafaver Zezi an nou, ebien, faver toultan pou lor nou. Zame Bondie finn ena okenn intansion pou ki nou kapav travay pou sa faver la. E ni nonpli, nou pa bizin, ebien, travay pou atann, ebien, lamour de Die vizavi de nou. Li finn donn limem libreman, li finn donn limem de plein gré, e nou kone ki nou pou kapav dekouver Lesegner kan la, ebien, nou explore, ebien, Lesegner dan so totalite. Mo kone ki nou dir, li inposib pou ariv atenn sela. Me les mo ouver enn parantez, mo dir sesi se matin. Parfwa, nou panse ki, kouma dir, Bondie, lafason ki nou panse, lafason ki se mond, ebien, li ansegne, lafason ki larelizion li ansegne, me mwa, mo bizin vinn a laparol. Nou panse ki, kouma dir, Bondie, so prezans, li kouma enn fluid. Li parey kouma otrefwa, nou ti panse ki Lespri Bondie, li ler, li divan. Kwaki, ebien, nou kone ki Lespri de Dieu est un vent impétueux. Me li pa enn divan, li enn personn. Jésus, c'est une personne. La grâce, c'est une personne, c'est Jésus. E ki nou, nou konsian de sa. Anou viv Bondie, anou viv Lesegner, anou er Lesintespri, e nou dan enn relasion avek li. E sa pou vreman boulvers dan enn fason pozitif nou lavi, kan la nou koumans e nou dekouver li dan, ebien, so grander e dan tou seki li ete. Zot kone ki nou lavi, le but, l'objectif de nou lavi, ce n'est pas pou et bon pou Bondie. Me nou lavi, purpose de nou lavi, se pou et enn avek li. Mo krwar se bon de le repete. Nou lavi, purpose de nou lavi, ce n'est pas pou et bon pou Bondie, me purpose, objektif de nou lavi, se pou et enn avek li. Se a sela ki li finn apel nou. E mo ankouraz zot azordi pou ki nou kapav pratik set verite. E ki nou koumans fer sela. Nou tou, nou posed. Ebien, kouma dir, nou posed not idantite avek li, an li. Nou posed sela. Olie ki, kouma dir, nou aprann, les nou koumans dekouver, les nou kontigne, ebien, konn se gran Die. Olie ki parfwa nou dir, ebien, mo pe esey vinn pli pasian, mo pe esey vinn bon, mo pe esey, ebien, vinn pezib, mo pe esey vinn zwaye. Fode pa ki nou koz koum sela. Fode pa ki nou koumans dir, ebien, mo bizin et sesi, mo bizin et sela, e kot la, mo bizin evit sesi, evit sela. Me li gran tan ki nou personifie se soz. Kot la, nou kapav koumans deklare e dekrete ki mo pasian, parski Lesegner li an mwa, se karakteristik li an mwa. Mo pasian, mo, ebien, ena lape, mo kone ki mo pe deborde de zwa. Parski mem kan la nou pa trouv levidans, me nou bizin kapav kontigne dir. Si to dir a sa montagn la, ot-twa de la, zet-twa dan lamer, li pou obeir twa. Si twa, to kontign deklare e to kontign dir, les mwa dir twa ki, ebien, lasoz pou etabli kouma Zob li dir. E mo kone, mo konn li, e osi mo kone ki mo Segner li toultan dir laverite. Bondie, Zezi, nou aprann li de nou nouvel nesans, il est le chemin et surtout la vie et la vérité, et il est en nous. Pou termine se matin, les mo dir sesi. Tou seki Bondie inn etabli dan so parol pou nou, vizavi de nou, konsernan nou, konsernan nouvel kreatir ki li finn fer nou, mo anvi zis dir sesi, repet li, seki nou finn et apele pou et enn avek Lesegner, e nou finn et apele non pa pou, ebien, protez enn sertenn imaz. Nou deza pe port limaz de notre Dieu. Se mond dan lakel nou pe viv, ebien, seki zot pe atann, se exakteman lapersonn, ou nou, kom nouvel kreatir, seki nou ete an Kris, seki lemond pe atann. Lemond pe atann a seki les fils et les filles de Dieu, an inion avek zot Kreater, manifeste zotmem. Ki Bondie li beni zot e ki Lesegner li pou fer de set parol vinn ankor enn revelasion dan zot leker e ki zot pou kapav viv plennman sela dan le nom de Jésus. Amen. Mo priye ce matin pour tous ceux qui sont dans le besoin, pour tous ceux qui, peut-être malades ou peut-être pe fer fas a bann sitiasion, difikilte, me kouma nou dir, nou kone ki tout sirkonstans pa kapav inflians, ebien, seki intern e pa kapav sanz seki etabli, ebien, an nou. Me, par kont, dan tout sirkonstans, Die inn apel nou, ebien, pou et zwaye, pou fer li konn tou nou bann, ebien, bezwin. E nou kone ki li, li intervenir. E Segner, ce matin, mo priye twa, mo priye twa pou tout un chacun. E mo demann twa, mon Die, mon Rwa, ki, Segner, twa, to etann to lame, e ki to, mon Die, Per, agir, e ki, Segner, les vérités de ta parole soient communiquées dans la vie de tout un chacun, e ki, Segner, Die vivan, ki to fer de tout un chacun bann plis ke vinker ki to parol deklare. E mo dir, mersi Segner. Amen. Tan ki later, lesiel pou existe, ebien, seki apel seme, rekolte, laparol de Die dir, ebien, li pou kontigne prevalwar. E nou kone ki laparol de Die dir nou koumsa, ki Izaak, dan enn tan de faminn, seki li finn fer, li pa finn manz bann semans. Pourtan, ti ena enn irzans, ti ena faminn. E lasoz ki ti pli evidan pou fer, se, ebien, manz legrenn ki li ti ena. Me laparol de Die dir nou koumsa, ki li'nn seme e ki dan lamem ane, li finn rekolte, ebien, abondaman. Ce matin, mo ankouraz zot a seme, a done, a aporte votre dîme et votre offrande dans la maison de l'Éternel en créditant les deux comptes ki nou ena e ki afise, e an fezan sela, selwi ver ki zot aport li, les mwa dir zot ki li trouve e ki li pou miltipliye zot semans e li pou miltipliye tou zot lofrand e ki so nom pou et glorifie. Mersi, Die beni e tre bonn semenn a tout un chacun. Amen.